arkadaşlar, kokulubuket.com'a hoş geldiniz. Bugün sizlere sünger tatlısı yapacağım. Öncelikle malzemeleri saymaya başlayalım. 2 adet yumurta, 3 çorba kaşığı yoğurt, 3 çorba kaşığı irmik, arzu ettiğiniz kadar ceviz kullanabilirsiniz. Tabi fıstık ya da badem de kullanabilirsiniz bunun için. 8 kaşık toz şekerimiz var ve 11 kaşık un kullanacağız. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya kullanacağız bu tatlımız için. Şerbeti için tatlımızın hamurunu yaptıktan sonra tarife devam edeceğiz. Şimdi yapmaya başlayalım tatlımızı. Öncelikle şekerimizi ve yumurtamızı aynı pandispanyamızı yaptığımız gibi en baştaki yaptığımız işlemleri çırpmaya başlıyoruz. Bu tarz tatlıları yaparken yumurtamızın ağır kokusunu almamak için şeker ve yumurtayı yaklaşık 10 dakika kadar çırpmamız gerekiyor. İstediğimiz kıvamı elde ettikten sonra mikserimizin derecesini düşürüyoruz ve ardından yoğurdumuzu, sonrasında ise irmiğimizi ilave ediyoruz ve çırpma işlemine devam ediyoruz. Mikserimizi tekrar tuttuktan sonra yavaş yavaş unumuzu ilave etmeye başlıyoruz. Ardından cevizimizi ilave edip yaklaşık 1 dakika kadar çırptıktan sonra tatlımızı yağladığımız tepsimize döküyoruz. Ve son olarak da kabartma tozu ve vanilyamızı ekliyoruz. Yaklaşık 30 saniye kadar çırpmamız yeterli olacaktır. Tatlımızı tepsimize döktük. Biz biraz ince sevdiğimiz için bu tatlıyı bu malzemelerle yaptık. Eğer daha kalın olmasını istiyorsanız tatlımızın malzemelerimizi 2 katına çıkarıp yapabiliriz. Ya da daha küçük bir tepsi kullanabiliriz aynı ölçülerle. Şimdi tepsimizi daha önceden çalıştırdığımız 200 derecedeki fırınımıza atacağız ve yaklaşık 20 dakika 25 dakika kadar pişireceğiz. Evet, tatlımızı fırından çıkardık şimdi. Tatlımız çıktıktan sonra fırından hemen soğumadan bir bardak soğuk suyu üzerine her yerine yedirecek şekilde yavaş yavaş döküyoruz. Bu soğuk suyu dökmemizin nedeni sünger tatlı olduğu için tatlımıza bir sünger havası verecek. Şerbetimizi yavaş yavaş bir çorba kaşığı yardımıyla yedire yedire tatlımızın üzerine döküyoruz. Şiremizi döktükten yaklaşık 5 dakika sonra tatlımız servise hazır. Tatlımızı hazırladık ve servis ettik. Biz bu şekilde servis etmeyi tercih ettik. Siz dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.